мы последовательно выступаем за защиту законных интересов палестинского народа вплоть до создания независимого государства. ونحن نعرف مواقفكم الثابتة والدائمة من الشرعية الفلسطينية ومن القيادة الفلسطينية ومن الوحدة الوطنية الفلسطينية. Сейчас не жалеем сил и прилагаем все возможные усилия в отношении палестинской национальной администрации. Уверен, что вы сделаете все для того, чтобы восстановить единство палестинского. وعلى الرغم من العملية الانقلابية التي حصلت في غزة إلا أننا نشعر تعلمون فخامة الرئيس أننا دائما وأبدا حريصون على وحدة الشعب للوصول بهذا الشعب إلى إقامة الدولة الفلسطينية المستقلة. несмотря на переворот, который случился в Газе, мы чувствуем свою ответственность за жизнь нашего народа.